Mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Q-Chief, achukizwa na Aungana na Juma ataka heshima ifuate mkondo wake. Q-Chief ameandika kwamba my dearest brother, moja kati ya wasanii pendwa mwenye records zako za kutosha, and still you stand alone. Kwanza kabisa ni kupongeze kwa msimamo wako juu ya hili. Itoshe kusema Juma umefanya mengi na unastahili more respect. Sio huu ujinga. Mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha juzi tu, leo ukamrubuni kwa Laki5. Atafanyia nini zaidi ya kulewea? Walai, aibu kubwa kwa kampuni kubwa. Umejitambua na umeitambua thamani yako kubwa. Hujawahi kukosa riziki, kila siku una show. Hiyo ni kama, na sio kila mtu anayo, itunze. There's still a time. Ruge kafana mengi sana, kasemwa, kasimwangwa, show zake zinaumiza, anawatumia watu, ila tangu waondoke mpaka leo bei ni zile zile. Why? Juzi tu kakupa fuko la dola tena za kutosha, kaondoka T. It's time to change your image. Mesimamo sio ujeuri, ni grows, which to you sounds like lack of discipline. Mlikuwa na muda wa kujitafakari na kuitafakari safari ya kaka yetu Nature, but you ignored. Mdogo wangu, kama utaendelea hivi na Tale, kuna siku utasikitishwa. Believe you have a time to change. Be real, stop acting. Hayo ni maneno ya Q-Chief akimwambia Diamond Platnumz, lakini pia akimtetea au vipi Juma. Kwenye hili just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongo Pods.